samo neaktivan postao u poslednje vreme, to je... Da? Na što ovo liči? Pre mesec dana, pre 4 nedelje, pre 4 nedelje, pre 3 nedelje, pre nedelju dana. To mora se menja. Zar ne? Zar ne? Zar ne? Znam da ste očekivali Outlast, čekate taj Outlast već nedelju dana, 2 nedelje, 3 nedelje, nemam pojma nija više koliko, i dobit ćete kurac? Dobit ćete ozbiljno, samo moram da sačekam malo da pređe za Beograd, pa ćemo onda da... Održe se već neko vreme unazad, stvarno više nije fora, ali... Biće veoma uskoro. Tako da danas ću da radim nešto, šta znam, totalno neoriginalno, naravno, kao i uvek. 5 virgins vs. 2 secret non-virgins. Znači, 5 ljudi koji su nevini i 2 koji se prave da su nevini, a zapravo nisu nevini. 5 ljudi koji su nevini i 2 koji su kao nevini, znači koji su se već trpali, ali kao fora da se nisu trpali ili tako nešto. A mi ćemo probamo da nađemo nešto tu između, šta znam, da probamo da procenimo ko je nevin, a ko nije. Znači, ko se nije trpao u bulju, ko jednostavno je hteo da se trpa u bulju, ali nije mogo da se trpa u bulju, i oni koji su se već trpali u bulju, trpačima u bulju. Okej. O, i ti ličiš kao da si virgin. Kakve to veze ima ako je neko hrišćan? Mislim, možda ako se prati prema kodeksu, prema nekom hrišćanskom kodeksu ili šta već, mislim, realno, ja sam hrišćanin, brate, jer mogu sere da nisam, ali nisam, brate, ono, virgin. Nisam majke, jako davno tako nisam. Javite se sledeći tu. I'm from like a Catholic family, so like Filipino Catholic family. There's no way that I could like ever have a thing. Plus, I'm also ace. Je ovo muško uopšte, je ovo žensko, šta je? I'm demisexual. It's like kind of on a spectrum, but Šta je demisexual? Demisexual. Meni neko hoće kaže da se demoseksualci zapravo ne jebu? Okej. How old were you guys when you had your first kiss? I was 15. I had it at Disneyland. How cute. I was 18 when I lost his first kiss. He said that he lost his... Jako se dobro sećam, ja sam prvi put poljubio kravu. Jer je bila koza, ne sećam se. Znam da nije bilo baš prijatno. Ne bre, to je bila baba. Ne, moja greška. Ovo je Rik 100%, dobro, realno jeste, nije da imam nešto protiv njih ili da rekao toga, osim cigli, ali protiv toga stvarno nemam ništa, ali 100% je, come on, ne možeš ti mi kažeš da si ti homoseksualac i da nisi jeb. Mislim, to ne znači ako si heteroseksualac ili straight ili bilo šta, ali brate mi, to će kažeš da si homoseksualac da se nisi jebao u dupe. Jebo si se ti u dupe, tako da neću da prihvatim da si ti zapravo virgin. Ako si ti virgin, ja gasim kanal, buras. Nisi virgin 100%. Ali možda i grešim. Šta je on na svom tek putu da bude homoseksualac, pa je upošao da pokaže svoje seksualne orijentacije? Možda i grešim, otkud ja znam, neću da ispadne da ne bude da grešim. Mislim, da bude da grešim ili zapravo ne grešim. Ne znam, ali neću da grešim dušu. Vi ako ste razumeli nešto, evo ja stvarno ne znam, ja stvarno ništa nisam razumio ni ja što sam rekao. Ali okej, zbog toga mi gledate, zar ne? Ivan mentioned something about losing his kiss. I didn't want to, but I had to. Definitivno Ivan, definitivno. Buraz, Ivan je 100%. He was pretty like timid, and I just felt like he wasn't giving enough details to what he was saying. Oh my god. Stand down to talk and like say my things out, but everyone was going over me. A voleo bi ti, niko neće ti ide over you, ne, mi samo pričamo o tebi, niko ne ide over you. Batala sam ti toga. Pročitao sam te odmah. I wish I talked more. Dovoljno je. Go beyond religion. Čekaj, stani.
Pogledajte njen pogled, kako je boli kurac. Ko je ovo? Ovo je Kija beš, ako se dobro seća. Pogledajte samo njen pogled. Devojku toliko boli kurac za ono što Rick priča. Aha, ono, Znači, bukvalno samo da ga skine s kuraca, to je ono što bi ja rekao u većini slučaja. Kija, znači ti se jebeš u dupe, već odavno. I also struggled with pornography as well, and but God really freed me from that. Čekaj, ti hoće kažeš, ti si imao problema sa pornografijom i da te je Bog oslobodio od toga. Kako? Molim te, reci mi, stvarno meni treba, mislim, stvarno. Što dalje znači da si imao potrebu da radiš tako nešto, a ne, ti ispadaš iz kruga i ti si se jebao u dupe. Svi ste se jebali u dupe. Svi! Mind gives you this fake outlook on what sex is. Koji fake outlook, gledao si, step brother, what are you doing? I'm helping your sister, you're stuck. Oh, my brother, no, you're my brother. I'm just your step brother. Mislim, nije da znam, nego to tako ide. Barem tako su mi pričali ljudi, i to su mi pričali sad što sam sasvao poruke. Nije da su mi pričali pre toga jer da sam ja imao neki vizorni konflikt sa tim, nego jednostavno stvarno su mi pričali i mogao sam da... Verujte mi. Ne rože majke. Joj, nemoj molim te, nemoj ti da simpuješ ovde, ljubite, brat, nemoj da simpuješ samo zato što su devojke tu. Ovakve pičkorisce stvarno ne mogu da svarim. Tako da, ovo je 100% vrđan, čim je on ovakav pičkorizac, on nije svestan, on čak ni ne može da rađe da nije, ovo je pičkorizac 100%, on je 100% vrđan, 100%. Kad vidite nekog muškarca u grupi ljudi da se čmare nekoj devojci i da pokušava da odbrane njih u bilo kom smislu, znajte da je pičkorizac i da hoće da smešuje. Jednostavno je tako. I think it's awful, I really wanna smash you tonight, but I think it's awful, and if I could smash you tonight, I would smash you so fucking hard, like your fucking eyes would pop out, do you understand? And I would fucking smash the shit out of you. But, of course, it's awful. Takvi su, da. Takvi su ti virgin guysovi. Mislim, nije zbog toga što sam ja takav, jer i takav sam bio, ali bilo šta, realno bio sam takav, tako da, 100%. Kako uvijem da dočaram stvari, ovo je stvarno strašno. Kako se čmari, ja hejtim? Mišljenje, 100% je ona i 100% je onaj homoseksualac od malo pre što je ispao, jer i šta već. Kako ih gleda, kako ih sluša, ispada 100% za mene. Ova Kija je 100% na koje se trpa. 100%, evo, ubeđen sam. I što me sad zanima ko je? 100% je ona. Ovako ja pokušavam da upadnem u priču sa nekom ekipom kad zapravo lažem. Majke mi moje, mislim nije da lažem, nego kad preveličavam stvari ili kad hoću da dočaram nešto, mislim nije baš kad nešto preveličavam ili da lažem, nego jednostavno hoću da dočaram nešto trenutno u toj situaciji. I što zapravo nije ispalo tako, na primjer da sam radio nešto što zapravo nisam. Ne znam stvarno šta bi to moglo da bude. Ali ovako se ja uživim, da ovako se ja uživim kao da je zapravo realno. Ja sam sebe ubedim da je to tačno, iako nije tačno. Da, jebi ga, svako ima svoje mane, šta sad? Boli me kurac. Mnogo stvari ti znaš. Mnogo stvari ti znaš za osobu koja nije imala seksualno iskustvo. I noticed was sharing a lot less than she had in the previous rounds. Meni neko hoće kaže da su izabrali Rachel, to je ona desna prava, samo zbog toga što se nije izjasnila. Come on. Come on! The fuck is this bullshit? Tačno sam znao. Brate, lepo sam rekao, gdje vi možete vidite Rika da je gej da se nije trpa u bulju? Come on. Let's be serious now. Koliko sam ja dobar, brate, ali šteta za nju. Mislim, nije šteta da rekao toga. Ako, treba.
Кратък е живот, так се тръпа от дупе, треба. Мислим, ние да треба, из моя перспектива. Из njene перспективе трябва, из моя не треба, аз съм хетеросексуален, из njene перспективе треба, да. А криво ми, чекай, sad ja stvarno ne razumem, kako ova devojka, ova ovde, koja zna toliko stvari o seksu, a da zapravo je nevina. Kako, brate? To je ono što mi ne ulazi u mozak. Ne znam. Zapravo sam očekivao da ću domašiti, pošto ponekad intuicija zna da mi ga šikne u bulju, da tako, mislim, intuicija, mislim, metaforički govoreći, ne mislim, bukvalno. Tako da, šta znam, dragi moji, osim da to bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svideo, ako jeste, bacite like, subscribe i share, ako nije, bacite u svakom slučaju like i subscribe i share, podržite me da bi imao volje da snimam redovno, come on, don't be a pussy! I sutra ću, jer i preko sutra najverovatnije iscimati svog najboljeg drugara i snimat ćemo neki, šta znam, penis zajedno. Mislim, ne bukvalno penis kao penis, nego kao što se već nagovestu metaforički speaking, snimat ćemo nešto. Vratit ćemo ovako nešto, pa ćemo da dajemo svoje nekvalitetno mišljenje opet. Eto, šta znam, možda i neće da bude... ne znam. Aj vidjet ćemo sutra šta ćemo. Tako da, podržite mu za like, subscribe i share. Nemo si gejevi. A mi se vidimo sutra, čao! Jer i preko sutra. Ćao! Dobro, možda generalno govoreći, ne baš tad, vidjet ću možda kroz 10-15 dana. Jebem rika, ali možda će se vidimo zapravo kroz nedelju dana. Da, kroz nedelju dana će se vidimo zapravo, da. Aj, ćao. Ipak sutra. Aj, ćao.